Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdalillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Syukur, alhamdulillah, geutanyoe panjatkan kepada Po geutanyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang bak uroe nyoe ka neupeutroh hajat geutanyoe untuk tameurumpok sejenak. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nyoe leubeh manfaat dan na hasil nyang gét oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salam dan salam keuharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang lé droeneuh nyan neubeujuang deungon neukorbankan teunaga, pikiran, dan harta benda untuk keubahgiaan geutanyoe umat neuh di dunia dan juga di akhirat. Juga kepada al, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, wa tabi'ihim ila yaumiddin. Selanjutnya, penghormatan dan terima kasih ulôn tuan. Terima kasih kamoe mandum warga Dayah Darul Huda Lueng Angén, kepada bapak-bapak dari Muspika Kecamatan Langkahan. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada yang pertama sekali, Abi, karena Abi Jafar mungkin na cit teungku nyang hana turi, nyang droeneuh nyan ka sajan ulôn tuan trép that. Dan sekiranya keu na tampil droeneuh nyan di teumpat geutanyoe nyoe, nyoe bangunan-bangunan nyang lagée nyoe indah, nyang lagée nyoe göt, lôn tuan rasa hana. Tapi mudah-mudahan deungon na keusungguhan pikiran dan teunaga dari Abi, nyan bangunan-bangunan nyoe, diizin lé Allah, ka na. Kemudian peureulée pula lôn tuan singgung bacut, nyang mana sebelum thon 90 buet salah, Kamoe na reuncana untuk bangun masjid persis di teumpat nyoe. Nyoe bak musala nyoe. Keu meubangun masjid untuk keu Masjid Al-Wangén. Nyoe lôn tuan peugah beu mangat teuingat mandum-mandum. Sehingga neuteupeue lé Abon Samalanga. Neuteupeue lé Abon bahwa kamoe keu meupeugöt meuseujid lam lampôh dayah, nyan masalah. Kheun Abon bèk neujak peugöt meuseujid lam lampôh dayah. Han sép teumpat droeneuh singoh. Hana pat neupeudong laén. Lam até lôn peue Abon? Kiban di Abon? Meunyoe bak kamoe ka göt that, nyang peurtama-tama ilèe, meuseujid nyoe hana meuhajat keu bileue, hana meuhajat keu ureueng pasoe ie kula, hana meuhajat, hana meuhajat. Ubé nyang na hajat meuseujid, nyoe untuk meuseujid geutanyoe nyang tapeudong lam lampôh dayah nyoe hana meuhajat. Meunan cit dayah, deungon na masjid, hana payah peugöt musala dan sebagainya. Pakon di Abon that. Nyan keubah han lôn, han lôn, han lôn, han lôn. Ternyata nyoe meunan. Lagèe nyang neuramal lé Abon, ternyata nyoe meunan. Nyoe ka seumpet teumpat jinoe. Hana pat tapeudong lé sapeue pih. Ya. Jadi nyan beu Teungku teupeue lagèe nyan. Kemudian seuhubungan ngon nyan, watèe lôn tuan mantong di Samalanga, kheun Abon, nyoe droeneuh meunyoe ka neuwoe, droe-droeneuh nyoe maksud jih ubé nyang beuet bak Abon, nyoe droeneuh meunyoe ka neuwoe, beu neuseumeubeuet, neupeudong dayah nyang ék-ék seumeubeuet, beu neuseumeubeuet. Meunyoe nyang hana mungken seumeubeuet, mita péng beusunggoh, bantu ureueng seumeubeuet. Nyoe wasiet Abon. Soe nyang le meuteumeung thèe, lagèe Teungku BTM nyoe umpamanya, hana geubantu kamoe seumeubeuet, nyan ka hana patéh Abon. Hai kon Teungku BTM mantong. Teungku BTM sidroe lôn peugah. Nyang kaya-kaya raya ramé dum. Nyan keuh patéh naseuhat Abon, meunyoe jeuet neuseumeubeuet, nyan seumeubeuet, bèk mita thèe. Meunyoe nyang han jeuet neuseumeubeuet, haba neujak sampôh-sampôh sidom keunan u balèe, ya, mita thèe beusunggoh, hareukat beusunggoh kheun Abon. Bèk teuk u gampông ka peusaléh-saléh droe, ka hana jak u blang, ka hana meukat, yôh péng lé peumeurintah ka hantueng, saléh-saléh droe. Tanyong, teulat that neujok goe. Nyan ban wasiet Abon. Teulat that lagèe droeneuh, peue ban jaga neupeue. Di kamoe ka grah. Jadi nyan keuban nyang jeuet-jeuet seumeubeuet, seumeubeuet. Meunyoe nyang han jeuet seumeubeuet, mita beulanja beusunggoh dan bantu ureueng seumeubeuet. Nyoe wasiet Abon. Kemudian, penghormatan dan terima kasih kepada seluruh para pelajar nyang teuntèe gohlom trép. Meunyoe ka trép sinoe, ka jeuet keu alumni, cuma hadir uroe nyoe mantong. Ya, jadi kepada seluruh para pelajar nyang mantong hinoe di dayah, mudah-mudahan neubri beuteutam hidayah lé Allah. Nyang ka bak uroe nyoe, nyang ka hana geuéh, ka dua uroe dua malam untuk geupeursiapkan peue nyang na mudah keu geutanyoe para alumni. Nyang bék teungku kheun-kheun sapeue. Hana mangat, sabe-sabe keudroe nyoe. Nyang magun ureuëng beuet. Nyan, nyang pajoh eunteuk, droeneuh cit ureuëng beuet. Hana mangat, teuntée saja bukon mangat. Cit aneuk miet mantong, hana itupa, hana itu'oh, gom meutima pih. Nyang magun. Nyoe pertemuan geutanyoe nyoe adalah pertemuan yang memang sangat lôn harapkan neuizin lé Allah beuberhasil. Lôn tuan keumeung peugah-peugah haba ngon teungku-teungku mandum nyang teuntée brat that geutanyoe meudosa. Meudosa, lôn tuan brat that meudosa ngon droe-droe nyoe mandum, sehingga eunteuk watée lôn tuan lakée meuáh, meunyoe gohlom neujaweueb ka kamoe peumeuáh, Abu, nyoe hana puas lôn lom. Jadi, nyoe bah. Kemudian mengenai kondisi kesehatan ulôn tuan. Ulôn tuan meunyoe yoh gohlom puasa, sakét. Sakét payah éh. Dumpu-dumpu inan bak teumpat éh. Inan bak teumpat éh. Jak u mon, jak u Lueng Cut, jak u Lueng Rayeuk, nyang inan bak teumpat éh. Dan éh pih inan cit bak teumpat éh. Sehingga soe nyang troh, imum-imum masjid, imum-imum gampông, tokoh-tokoh masyarakat, lheueh geukalon keuadaan lôn, óh geuwoe u gampông, geupeugét peungumuman, nyoe geutanyoe tameudoa keu Abu Lueng Angén. Droeneuh nyan brat sakét. Meunan cit lé Abu Blang Bladeh. Ureuëng tuha, ureuëng chik geutanyoe. Neupeusan bak soe nyang meurumpok, supaya mandum-mandum beuna meudoa keu lôn. Nyoe kon peureulée lôn peugah keuhebat lôn tuan. Ka ureuëng meudoa meusaboh nyan kon nyan. Nyang peureulée lôn tuan peugah, nyoe lôn na seuhat dumnoe, sehingga ka tampil di hadapan teungku-teungku, nyoe kheueh beureukat doa-doa dari ureuëng nyoe. Lôn rasa that-that, nyoe meunan. Puléh lôn kareuna doa. Geubri puléh lé Allah kareuna doa. Nyoe kheueh. Jadi di ulôn tuan, ya, nyoe mangat takheun seucara umum ngon alumni-alumni nyoe gohlom meurumpok. Ramé lôn kalon dan gohlom meurumpok. Nyang barô meurumpok cuma meunyoe na 10 droe atau 15 droe. Nyang laén akan meurumpok eunteuk habéh acara, pajoh khanduri peue-peue nyang na mudah, keumudian soe nyang ingin meurumpok ngon lôn nyan watée nyan tameurumpok. Lheueh khanduri, ilôn pih ka lheueh khanduri, i teungku pih ka lheueh khanduri, nyan tameurumpok eunteuk. Keumudian meurumpok ngon lôn, teuntée meurumpok mumat jaroe. Nyang na lôn tuan teumeung sikrek, barangkasoe geumeurumpok. Hai teuntée saja sesama Islam, kemudian geuucapkan salawat kepada Rasulullah, nyan geuampuni dosa bandua geuh. Kemudian bacut-bacut sapeue mantong lôn tuan cukéh-cukéh. Nyang antara laén peureulée cit lôn tuan jelaskan, nyang mana pertemuan geutanyoe uroe nyoe hana meungandung Peue takheun laju unsur politik. Bék Teungku teujalok nyan ka politik, ya Abu. Hana. Lôn tuan, lheueh lôn tuan meupolitik keu Pak Tarmizi uroe jih. Hana berhasil, sampai jinoe hana lôn politik lé. Tho nyang troh-troh. Oi lôn hai Abu, lôn treun di langét. Lôn keumeung jak dua keu bupati, hinoe neubantu. Hana. Banyak neutreun, neutreun. Nyan keuban. Jadi payah teupeu-teupeu. Kemudian, nyoe geutanyoe taudeb dalam masa nyang pancaroba that. Mungkin meunyoe mungkin takheun bid'ah, aliran, pendapat yang bermacam-macam. Nyang geutanyoe nyoe, geutanyoe ureuëng dayah nyoe, nyang dayah nyan ka teudong di Bayeun jameun. Thon 300 leubeh bacut. Ka na dayah, nyang dayah nyan aliran jih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan sampai jinoe. Sampai jinoe, lam dayah nyoe, nyang geutanyoe meurunoe, nyang geutanyoe beuet, nyang geutanyoe peubeuet keu ureuëng laén, nyan kheueh aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ka hana teuingat laén, beuteuingat mantong kalimat jih sikrek, yaitu aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan beuteuingat. Karena geutanyoe akidah teuh, akidah teuh, tauhid teuh, tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tauhid. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fiqah teuh. Fiqah mazhab peuet. Lagée nyang neupeugah lé Teungku di Krueng Lintang meunan. Fiqah mazhab peuet. Juga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tasawuf teuh. Tasawuf Syekh Junaid Al-Baghdadi. Tasawuf Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, ban lhée peue pelajaran lam dayah, sejak dayah cot kala Bayeun sampai jinoe adalah asoe jih akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, fiqah Ahlus Sunnah wal Jamaah, tasawuf juga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Watée geukheun Ahlus Sunnah wal Jamaah, idza utliqa Ahlus Sunnah fal muradu bihi Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Jadi meutuléh lam Ittihaf lagée nyan. Oh watée geukheun-kheun Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah Maturidi dan Asy'ari. Asy'ari watée phon-phon gobnyan geukeumbangkan, kon geukeumbangkan dari hana keuna, kon meunan. Geukeumbangkan karena manusia watée nyan ka le nyang teusuet dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lagée Abu Krueng Lintang meucukot bunoe, ka teubiet dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Teubiet, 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 phon teubiet gurée. Óh lheueh nyan na murit nyan teubiet cit, murit nyan teubiet cit, ka teubiet dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lé Abu Hasan Asy'ari, lheueh gobnyan, karena awai droeneuh nyan neuanut paham Mu'tazilah. Karena droeneuh nyan neubeuet bak Abu Hasyim Al-Jubai, mubak salah. Ya, jadi gobnyan Mu'tazilah. Karena dari asal phon gobnyan ka Mu'tazilah. Kemudian karena geulumpoe Nabi padub-padub malam. Bèk lé gata Mu'tazilah. Bantu dan kembangkan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Akibat Rasulullah, lôn kembangkan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Sedangkan di lôn, paham nyang lôn anut adalah Mu'tazilah. Pulan pulen. Sehingga nyan keuh lheueh na peue-peue nyang neupeugah lé Nabi, baru droeneuh nyan sadar dan neudebat gurèe neuh Abu Hasyim Jubai nyoe dan talo. Talo gurèe. Nyan ék ateueh podium laju. Ya. Neuumumkan laju nyang mana nyoe lôn kon lé Mu'tazilah. Lôn kon lé Mu'tazilah. Lôn Ahlu Sunnah wal Jamaah. Lôn tarék droe dari paham Mu'tazilah. Óh lheueh nyan droeneuh nyan jeuet keu ashabil wujuh mazhab Syafi'i. Ya, selain daripada droeneuh nyan neukembangkan paham Ahlu Sunnah wal Jamaah dari le ka teubiet dari paham nyan, neutarék keumbali. Neutarék keumbali. Karena nyang asai jih, phon-phon mandum adalah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Tetapi nyan keuh bak thon 36, ka Syiah, thon pulan, ka pulen. Nyan keuh jeuet ka keujadian lagèe nyoe jinoe. Lam hadis Rasulullah, sidroe sahabat Nabi nyang nan neuh Abi Najih, Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa zarifat minhal uyun. Faqulna, ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Fa'ausina. Qala, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-tha'ah. Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa'athi'uh, fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa 'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. 'Addu 'alaiha bin nawajidh. Nyoe peusan Nabi. Lé Abi Najih bunoe neudeungoe pidato Rasulullah. Nyang hana ureuëng, nyang hana meurasa teumakot wan geudeungoe pidato Rasulullah nyan. Dan hana ureuëng nyang hana geuklik, mandum klik. Kheun Abi Najih, "Ya Rasulullah, lagée-lagée Rasulullah keumeung beurangkat, hana treb lé sajan kamoe. Maka neukeubah, ya Rasulullah, wasiet keu kamoe." Maka kheun Rasulullah, "Usikum bitaqwallah." Lôn wasiet, lôn peusan bak gata, beuseulalu dalam takwa keupada Allah. Nyoe nyang peurtama. Was-sam'i wat-tha'ah. Kemudian deungoe. Deungoe. Ya. Lagée tameudoa. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanah. Ya Allah, neupeurôh kamoe sajan ureuëng nyang tem deungoe naseuhat, keumudian geuikot naseuhat nyang göt. Jadi nyoe keu Rasulullah, keu Rasulullah, lôn wasiet gata, lôn wasiet bak gata, supaya bertakwalah kepada Allah. Beuna imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Patuh peurintah Allah dan Rasul, dan peujiôh larangan Allah dan Rasul. Óh lheueh nyan deungoe pakriban peutunjok. Óh lheueh nyan taat. Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa'athi'u. Walaupun geurajai ateueh gata lé sidroe hamba, patuh keupada raja nyan seulama mantong ateueh Islam. Namiet jeuet keu raja, kamoe sah-sah nyan namiet, namiet, namiet. Tapi patuh. Pakon? Ujong jih keu Rasulullah, "Fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Kareuna soe nyang na udeb di antara gata lheueh lôn nyoe akan meuteumeung kalon ikhtilaf nyang cukup le, perselisihan paham nyang cukup jiôh, nyang cukup brat. Beureutoh paham. Akan meuteumeung kalon ata nyan. Nyan watée ka lagée nyan keu Rasulullah, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di." Maka watée ka lagée nyan, gata taberpegang teguh bak sunnah lôn, bak hadis lôn, taikot jeujak lôn dan jeujak Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ikot cara dan jeujak ureuëng nyan. Teuma, nyoe nyang peureulée tateupeue. Na teuma ka keujadian bak geutanyoe nyoe, ikhtilafan katsira, perselisihan paham nyang cukup le, peue na ka peue gohlom? Cing geuyue. Ka, meunyoe ka, nyan kheueh, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin." Ikot sunnah Nabi dan ikot sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyoe lagée nyoe neuyue lé Nabi. Jadi nyang geutanyoe anut di dayah-dayah, nyang geutanyoe beuet dan geutanyoe peubeuet di dayah adalah nyan kheueh sunnah ureuëng nyan. Sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Mangat takheun laju aliran paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah teuh lagée nyan, fiqah teuh lagée nyan, dan tasawuf pih lagée nyan jih. Ya, karena di Aceh nyoe umum jih, di Aceh nyoe. Boh kitab Arab ataupun kitab-kitab Jawa, mandum terisi dengan paham Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan hana peue nyang teuh teuma, ilôn hana kuturi kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Jawa nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin. Bèk teungku kheun sairu ikém gob. Sairu salah. Nyang beutôi Siyarus Salikin. Nyan kitab Siyarus Salikin meunyoe Jawa, kitab Ihya meunyoe Arab, kitab Mahalli meunyoe Arab, nyan Siratul Mustaqim meunyoe Jawa, ya, dan sebagainya. Mangat takheun laju, di Aceh nyoe, kitab Arab ataupun kitab Jawa, nyan adalah kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan Teungku beuet laju, nyan Teungku peubuet. Hana payah mita laén. Meunyoe tacok nyang laén ka payah tapiléh. Peue Ahlussunnah nyang peue kon? Gura, hana paih. Jadi cok nyang paih laju. Ahlussunnah wal Jamaah, ya, akidah, fiqah dan tasawuf. Jadi, nyang mubèk salah, na lhèe boh hadis yang menyangkut dengan perkembangan aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Neukheun lé Nabi, "Tafarraqatil yahudu ala 72 firqah, wan nasara kadzalik, wa sataftariqu ummati ala 73 firqah, kulluhum finnar illa wahidah." Yahudi terpecah belah kepada 72 golongan. Wan Nasara kadzalik, Kristen meunan cit pecah belah kepada 72 golongan. Dan umat lôn akan terpecah kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, neukheun. Nyan ban 73 nyan lam neuraka mandum. Nyan nyang hana anggap teuh. Geutanyoe umat Nabi, umat Muhammad, pecah kepada 73 golongan, dan ban 73 ilèe neupeugah Nabi. Ban 73 lam neuraka. Illa wahidah, nyang hana lam neuraka, saboh. Saboh golongan. Ma hiya ya Rasulullah? Toh nyang saboh golongan ya Rasulullah? Dipeugah, "Ma ana alaihi wa ashabi." Ureuëng-ureuëng nyang ateueh jalan lôn dan ateueh jalan sahabat-sahabat lôn. Ikot Nabi dan ikot sahabat. Nyang bak hadis nyang keudua, ya hadis nyang keulhèe, kheun Nabi Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang saboh nyang hana tamong neuraka, nyan keuh Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Nyang geujeuet lé Nabi bunoe, lam hadis Abi Najih, "Addu 'alaiha bin nawajid." Neukab, neugigeuh Ahlussunnah wal Jamaah nyan ngon igoe neuh, ngon gusi neuh. Nyoe wasiat Rasulullah. Jadi, kon main-main. Paham dan anutan geutanyoe, beuteutam Ahlussunnah wal Jamaah. Peugah Nabi. Karena aliran-aliran nyang 72 dari 73 bunoe mandum tamong neuraka, saboh nyang hana tamong neuraka, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan umat huköm. Dan memang han tatuho jak laén. Nyang tatuho nyang keu bak Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, teuma lôn ulang sigoe treuk, paham ataupun akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe keuh akidah Al-Asy'ari dan akidah Al-Maturidi. Nyan bandua-dua Ahlussunnah. Fiqah seulama mantong dalam mazhab peuet, nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Tasawuf seulama mantong taanut paham Syekh Junaid Al-Baghdadi, nyan mantong tasawuf nyan ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau laju watée woe gampông, ya, kitab Jawoe dan kitab Arab, boh akidah, boh fiqah, boh tasawuf, nyan mandum-mandum Ahlussunnah wal Jamaah. Bék na ragu, nyan bék na ragu. Nyan keuh lagée nyan nyang nyoe. Lagée nyan nyang harôh neupeubuet. Hai meurumpok untuk paham nyang kon Ahlussunnah, meurumpok-meurumpok keudeh. Sabab paham tamong neuraka keupeue teuma? Kan? Kulluhum finnar, peugah Nabi. Ban 73 lam neuraka, keucuali saboh, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Kheun sidroe ulama rayeuk di Mesir dan mantong udeb jinoe, Yusuf Al-Qaradawi, ulama ahli zakeuet nyang teubesar jinoe, dan na di antara karangan gobnyan Fiqhuz Zakah. Kitab nyang paleng rayeuk geukarang lé gobnyan Fiqhuz Zakah. Lé droeneuh nyan neupeugah. Ya. Geutanyoe meunyoe kon Ahlussunnah wal Jamaah, walaupun le that amal teuh, nyoe geutanyoe han troh bak sasaran, han troh bak tujuan. Nyang keu Yusuf Qaradawi. Karena akidah nyan, karena gobnyan Syiah, karena gobnyan Mu'tazilah, karena gobnyan, gobnyan dum kon Ahlussunnah wal Jamaah, han troh lam syeuruga. Lagée ureuëng maté meu-utang, kan, brat jih na. Ureuëng maté meu-utang, kon han troh bak peue nyang ka geupeubuet. Ya, han troh. Jadi, nyan keuban. Peureulée beutroh ikot Ahlussunnah wal Jamaah. Umat Nabi peucah keupada 73 golongan, 72 tamong neuraka, saboh nyang tamong syeuruga, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian, peureulée lôn peugah BO. Mungkin jeuet keu pedoman untuk droeneuh. Pernah lôn baca lam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh karangan Wahbah Zuhaili. Kheun droeneuh nyan neutuléh, taleuek lhée sigoe thon, nyang kheun nyan, kon kheun lôn. Taleuek lhée sigoe thon, umpamanya kheun bak peurumoh, gata hai ma si nyan, lôn taleuek lhée taleuek. Nyang lagée nyan kheun. Nyan taleuek lhée sigoe thon, na lhée macam peundapat ulama. Nyan, kon saboh macam. Nyang saboh macam ulama, nyan taleuek lhée sigoe thon, jatoh saboh. Jadi, meunyoe meurumpok ngon almarhum Abu Keumala, geupike beutôi. Jadi, meunyoe lhée takheun saboh, kheun sikureueng meunan. Kheun Abu, kheun sikureueng. Ngareuet lhée. Lôn taleuek gata hai ma si nyan, sikureueng boh taleuek. Nyang ka rhot lhée. Wah, di Teungku Ilham nyan, han jatoh ban lhée. Meunyoe takheun lhée, saboh rhot. Nyan peundapat, bék hana mupo peundapat, meutuléh dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh adalah peundapat Syiah Az-Zaidiyah. Syiah Zaidiyah. Taleuek lhée jatoh saboh. Nyan peundapat Syiah Zaidiyah. Nyang maksud keumeung peugah, kon Ahlussunnah wal Jamaah. Peue Ahlussunnah wal Jamaah teuma nyan? Kon, hai ka tapeugah kon. Syiah Zaidiyah. Nyan saboh. Peundapat nyang keudua, taleuek lhée sigoe thon hana jatoh ngon nyan. Meusikan hana jatoh, bak ilée saboh. Jih meunyoe teumaleuek lam keuleumbu inan hana teubiet laju. Hana rhot meusaboh. Cok nyan jih mantong ka leubeh mangat, ya. Batée cok-cok saboh. Cok nyan laju. Hana jatoh meusaboh. Tapi supo peundapat, nyan peundapat Syiah Imamiyah Isna Asyariyah. Syiah Imamiyah, Syiah Iran, Syiah Khumaini. Nyan han jatoh taleuek gata nyan meunyoe ngon nyan takheun. Lôn taleuek gata lhée taleuek. Ju beumeugro-gro inan. Hana rhot. Nyang peugah taleueng lhèe jatoh lhèe, yaitu ulama-ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyan lhèe, peunan satu kali tiga kan itu. Tiga. Pane na satu kali tiga satu. Atau satu kali tiga nol. Hana, satu kali tiga, tiga. Nyan. Meunyoe tabaca lam Tuhfah, hana taeu Tuhfah. Ya. Kheun Ibnu Hajar, ujong jih sagai teuingat. Wa afta bihi man khazalahullah. Nyang fatwa taleueng lhèe jatoh saboh adalah ureueng nyang geupeuhina, nyang geubiarkan lagèe nyan lé Allah. Nyoe kheun Ibnu Hajar. Jadi, bèk roh-roh sagai teungku kheun, padum peue taleueng. Lhèe, kon nyang saboh. Nyan man khazalahullah, kheun Ibnu Hajar. Wa afta bihi man khazalahullahu. Ya, jadi ka jeulaih masalah. Meunyoe han Teungku patéh, Teungku lom, Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Meunyoe peureulèe Teungku kalon hinoe, hinoe na. Kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Ya, taleueng lhèe, sigoe kheun, jatoh lhèe. Jatoh saboh, kon ata rot, ata Syiah Zaidiyah. Hana jatoh meusaboh, nyan pih kon ata rot, ata Syiah Imamiyah. Ya, Syiah Imamiyah nyan meunoe antara laén. Nyang lé geutanyoe han tapatéh. Nah, aliran gobnyan nyan. Kheun Khumaini, Khumaini. Dalam kitab gobnyan Al-Hukumatul Islamiyah. Al-Hukumatul Islamiyah. Karangan Khumaini. Ya, inna li a'immatina la maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Bahwa untuk imum-imum geutanyoe, kheun Syiah Imamiyah. Ya, imum-imum nyang keu imum 12. Ya. Na keududukan nyang tinggi di sisi Allah, nyang han troh geujangkau keududukan nyan lé para rasul, lé nabi nyang neuutus lé Allah, dan han troh geujangkau lé para malaikat nyang muqarrab. Soe patéh? Imam-imam nyan leubeh rayeuk daripada rasul-rasul dan leubeh rayeuk dari malaikat-malaikat indallah. Neupatéh? Nyoe ha nyang lagèe nyan mantong. Na teungku-teungku geutanyoe nyang agak tinggi-tinggi bacut. Gobnyan ka geupeugah nyang beutôi Syiah. Boh ka neupatéh nyan, nyoe neupatéh cit, ka neupeugah beutôi. Nyoe lôn baca ikeue droeneuh. Neuteurimong, inna li a'immatina maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Neujeuet boh makna dan neuakui, neuiktikeuet lagèe nyan. Nyan, nyan lôn tanyong bak teungku nyan. Neuiktikeuet lagèe nyan. Bahwa imam-imam Syiah nyoe leubeh rayeuk daripada rasul-rasul, mulai Adam sampai Muhammad, dan leubeh rayeuk dari malaikat-malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, sebagainya. Nyoe meunan bak droeneuh. Oh, nyan keuh meunan. Nyan keuh meunan. Nyan payah beuna sikrek. Inna li a'immatina la maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Nyan lagèe nyan meutuléh. Lam kitab Al-Hukumatul Islamiyah karangan. Jadi, na miyueb sapeue nyang ingat lôn peugah. Na hadis لا يلقى الله أحد بذنب أعظم من جهالة أهله. Hana ureuëng nyang akan meurumpok ngon Allah Taala, ingat, ngon dosa nyang leubeh rayeuk daripada jahé aneuk peurumoh. Ya, ya hadis. Aneuk peurumoh. Meusuci han jitu'oh. Manoe janabah han jitu'oh. Tueng seumayang hana jitu'oh. Seumayang hana jitu'oh. Haleue hareuem hana jituri. Nyan jahé berarti. Geutanyoe nyang keubah aneuk peurumoh lam keuadaan jahé, nyoe akan tameurumpok ngon Allah singoh ngon tamé dosa nyang cukup rayeuk. Hana dosa nyang leubeh rayeuk. Nyan ban nyoe ureuëng. Ci Teungku ingat treuk. Ci lé geutanyoe nyoe taingat. Kiban aneuk, kiban peurumoh lôn. Peue lam keuadaan além, atau lam keuadaan jahé. Meunyoe mantong ureuëng nyan lam keuadaan jahé, nyoe keuh geutanyoe singoh hana dosa laén nyang leubeh rayeuk bak nyan. Rayeuk that dosa, peujahé aneuk, peujahé peurumoh. Peurumoh hana peubeuet dan hana yue jabeuet. Aneuk hana peubeuet keudroe dan hana yue jabeuet. Ya, nyan geutanyoe ka tamé dosa nyang cukup rayeuk. Jadi han lheueh teuh singoh. Karena perjalanan geutanyoe singoh lheueh bangkét lam kubu, treb that-that. Treb 50 ribée thon mantong nyang tadong di mauqif. 50 ribée thon. Nyang hinan hana geubi makan, hana soe bi minum teuh, hana pakaian, dan hana wala ka hana teuh. Nyan dong di mauqif 50 ribée thon. Teubiet lam kubu. Takali teuh, takali. إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Siuroe uroe singoh lagée 1000 thon jinoe. Jadi 50 ribée thon kali siuroe 1000 thon padub jeuet, padub treb tadong. Nyang hinan hana meuho tajok. Meurumpok ngon Nabi Adam, meurumpok ngon Nabi Nuh, meurumpok ngon Nabi Ibrahim. Lakée syufaat hana ata nyang mandum. Keumudian ateueh Siratul Mustaqim mantong 3000 thon. Sithon tajak taék, sithon tajak saré. Benar. 1000 thon. 1000 thon tatreun. 3000 thon. Panyang peurjalanan geutanyoe ukeue. Nyan dosa tamé. Leubeh gét tapeuglah droe jinoe kon laju. Na aneuk nyang gohlom beuet, jok bak teumpat beuet. Nyan bah. Göt jinoe kon laju, tapeuglah droe teuh dari beuban nyan nyang payah tagulam-gulam singoh 50 ribée thon kali tieb siuroe 1000 thon. Jadi nyan bah. Pakon teuma keu jeuet brat that? Pakon keu jeuet geuhon that? Hana dosa nyang leubeh rayeuk daripada dosa peujahé aneuk peurumoh. Nyang keuh na nyang mumang, nyang mumang geutanyoe teungku banyak. Kiban teuma bék tapeugah sikula ambe ôk. Tapeugah sikula sikha uroe beulajar nyang kon agama. Engka laén nyoe. Ya. Karena tarkut ta'allumi kabirah. Tinggai belajar dosa rayeuk. Tinggai beuet. Mai tanyoe 'et poh 1 atau 'et poh 2 keunoe keu poh 8, keu ka tayue tinggai beuet bak aneuk miet. Meunyoe miseue lagi, tapeugöt sikula inoe dua angén. Keu nyan, seulama sikhan uroe, keu ka tayue tinggai beuet aneuk miet. Keu nyoe, meunyoe kabiratun, nyoe. Jadi sikhan uroe meunyoe tajak u langén, u luwa angén, kabiratun hinan. Karena tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk. Nyoe meunurot lôn ilée. Nyang meutuléh tarkut ta'allum kabirah lam Bughyatul Mustarsyidin jeuet Teungku Lom. Tinggai beuet dosa rayeuk. Uroe Sabtu sikhan uroe. Uroe Senin phon sikhan uroe tinggai beuet. Seulasa, Rabu, Hamèh, Jumat, Sabtu, Minggu hana. Karena hana sikula. Engka hana tarkut ta'allum, tapi meunyoe nam uroe na tarkut ta'allum. Peue atra hasé jih? Kabiratun, dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Teungku bantu seumike siat keu geutanyoe, keu dayah geutanyoe nyoe. Peue tapeugöt sikula ubé. Tapi bak kabiratun hinan rayeuk. Pakon teuma kabiratun? Pakon óh ka tarkut ta'allum, óh ka tatinggai beuet, tinggai seumeubeuet lagée nyan cit. Nyan bék sawak-sawak ridak mantong geng begini. Seumeubeuet hana. Kabiratun. Hana seumeubeuet nyan kabiratun. Oh, ilôn han jeuet ku. Hana malém ku paki. Nyan ka leubeh lom. Dari hana malém kon hinan. Pakon hana beuet ngon malém. Nyan ka kabiratun hideh kon. Oleh nyan bah hana seumeubeuet kabiratun. Peureulée keu meupeugah pakon kabiratun tarkut ta'allum. Tinggai beulajar nyan pakon kabiratun. Karena ngon tinggai beuet hai Teungku hai, ka meutinggai dumpeue-dumpeue. Nyan payah Teungku patéh. Ngon hana beuet, ka tinggai iman laju. Ka tinggai akidah laju. Akidah hana beutôi, iman hana sah. Meunyoe beuet hana moh saoh. Ci tanyoe nyang na beuet umpamanya. Ci bileueng rasul 25 beuhabéh. Hana teuh meukarat teuh. Nah. Beureuséh lagée baca Qul ya ayyuhal kafirun. Han glah-glah, han glah-glah na. Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum. Ina bahasa. Nyan ngon hana habéh taturi rasul 25, ka kon lé kabiratun, ka hana meuiman keupada salah sidroe rasul nyang hana taturi nyan. 24 ka jeuet keu sidroe teuk hana keunoe lé. Nyan keuh bak sidroe inong meulaku. Ya. Jadi nyang keu lôn peugah bunoe, ngon tinggai beuet dan tinggai seumeubeuet, ka meutinggai dumpeue-dumpeue aju. Iman ka tinggai, seumayang ka tinggai. Hai teupeu teungoh soe nyang han jeuet. Sah na sah? Hana. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Soe mantong nyang geubeuramal tanpa ilmu, amal geuh nyan geutulak, la tuqbalu, hana geuteurimong. Nyan bak hana geuteurimong nyan pakri. Oh, tajak singoh. Nyan kheueh. Berarti ka meukeun, pakon kabiratun tinggai beuet. Keu jeuet kabiratun tinggai beuet, dosa rayeuk tinggai beuet, kareuna ngon tinggai beuet nyan ka meutinggai peue-peue nyang na jih. Peue-peue nyang na ka habéh meutinggai nyan. Ka peue tan. Nah, nyan payah patéh. Soe cit neupatéh teuma laén bak lôn. Eh? Nyan ban. Teuma nyang geupeuwajéb meutuléh lam Bughyatul Mustarsyidin nyan. Wa yajibu 'alal ulama'i wal hukam ta'limul juhal ma la budda minhu mimma yasihhu bihil Islam minal aqaid wa ma tasihhu bihis salah wa siyam minal ahkamidh dhahirah wa kadza zakatu wal hajju haitsu wajabat. Wajéb ateueh ulama. Wajéb ateueh hukam, ateueh peumimpén-peumimpén. Nyan nyang lôn peukaru Pak Camat. Pak Camat mudah-mudahan ka saban kheun ngon lôn, ngon kamoe. Ka pakat dan ka pernah hôi geuchik Teungku Imum keunan u meuseujid Krueng Lingka untuk peugah nyan. Kiban cara rata meulasah beuna seumeubeuet. Ya. Seumeubeuet nyoe beuteurarah. Bék seumeubeuet masa ilai, kon nyan. Beuteurarah. Droeneuh peue nyang hana beutôi lom? Fatihah, beuet Fatihah, beubeutôi. Oh, ilôn hana beutôi akidah, akidah beuet. Bék hana beutôi akidah. Tapeubeuet Siyarus Salikin, ka tapeue u langét. Eh? Sedangkan gobnyan peureulée bu saboh. Kon nyan tabi, ya peuleumah langét. Jadi kon meunan rata meunasah, beuna meurunoe, nyang keuh peue nyang wajéb. Nyang fardhu ain lam agama kheun. Nyang fardhu ain. Nyang fardhu ain nyang pertama-tama akidah nyang menyangkut ngon iman. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat-malaikat, iman kepada kitab-kitab, iman kepada rasul-rasul, iman dengan uroe akhirat, dan iman dengan qada qadar. Ka beutôi nyan, nyan baru ka. Meunyoe gohlom beutôi, ulama dan umara di kecamatan-kecamatan meusangkut. Karena ureuëng nyan hana peubuet wajéb. Jadi Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, ka seupeundapat ngon lôn, pakat peubuet ureuëng jahé nyan, ureuëng awam nyan. Meunyoe nyang peubuet jih geutanyoe teungku-teungku bacut. Asai tanyoe udeb honda, oh, taglueng tajeuet. Brok-brok jadi. Ya. Nyang hana sé, nyang hana ureuëng lom, nyang tem geudang-geudang tanoh, ija ureuëng rata. Toh. Oh, nyang keuh pulang keu Pak Camat, keu Pak Danramil, dan keu Pak Kapolsek. Ya, kiban cara ureuëng di gampông-gampông beutem jak meunasah. Ya, jadi ka pakat. Mudah-mudahan lagée nyan. Meunyoe keuh lôn peugah bak droeneuh. Droeneuh óh woe u gampông. Nyan lagée nyan peubuet. Neupakat mustika di gampông-gampông, di kecamatan droeneuh, beu lagée nyan. Geutanyoe taduek 24 jeuem untuk tapeubuet ureuëng, tapeubuet ureuëng, di gobnyan geutem peugah ureuëng nyang tem duek di meunasah atau di balée 24 jeuem. Nyan meunyoe gohlom tem neupeubuet ata nyan, nyan gohlom carông droe. Payah meucarông, neupeubuet, nyan lagée nyan. Nyan. Jadi, nyan keubah, jih bunoe ka lôn peugah, tarkut ta'allum kabira, tinggai beuet desya rayeuk, pakon desya rayeuk tinggai beuet, karena ngon tatinggai beuet ka meutinggai, peue nyang na ka meutinggai. Peurumoh nyang na itu orang tu nyang meurugi. Pajoh nasi kita nyang bantu rumoh deh. Na tameukanduri, taundang soe nyang taundang keunan rumoh geutanyoe. Pajoh nasi, han sah seumayang bantu rumoh deh. Jadi, bukan lé lagée nyan. Ya, mudah-mudahan nyoe kamoe langkah nyoe pakat ka pakat. Pakat ka pakat lé kamoe ka siap untuk 24 jeuem di meunasah, Pak Camat pun meunan cit. Nah, mudah-mudahan keudeh u Tualang Thon umpamanya, u Peureulat, u Jeunieb, beulagée nyan. Nyan pike. Bék pike peue laén. Masalah jeuet nakal zakeue peue han jeuet, masalah peue tapeugah haba ilée 'oh ureuëng maté, peue bék ilée, peudua nyan ilée, kon nyan peureulée. Kon nyan nyang peureulée. Nyang peureulée beuna peubeuet ureuëng, peue nyang han jeuet hana geubeuet. Nyang peureulée. Jadi kemudian nyang terakhir, lôn dua lakée meu'ah, tiga treuk. Karena teuntée Teungku Lam Sah keunoe mungkin saja dengan harapan nyang cukup rayeuk akan meuteumé ngon Abu umpamanya secara paling bebas, paling leluasa, ban tanyoe beuklam, ka hana. Meunan cit kadang-kadang khanduri. Ya, peue nyang na kamoe siapkan, nyang geusiapkan lé adik-adik droeneuh, kadang hana sapeue nyum pih. Nyan hana soe laén nyang peureulée lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah. Nyang keudua, nyang keulhée, lôn tuan droeneuh trép saja lôn. Nyang di lôn nyang na jeue lôn beumeudoh. Laén mangat takheun hana pih. Beumeudoh nyang gajih. Jimarot. Seumupok. Nah, Teungku Jeunieb miseue jih. Na, ikan nyan. Na keunong tentée-tentée bak ulée. Meunan cit laén, Teungku Juluk, Teungku Abu Bakar, ipa geuh teungoh kém keudroe. Salah. Hai salah bak aturan tapeugah keudroe teuh. Hanjeuet pajoh bu meunyoe gohlom poh 12. Ka meurumpok ureuëng pajoh bu gohlom poh 12. Ka tadhôk, ka tacarông. Nan dipeue-peue laén. Padahai kadang-kadang dia hana meusalah pih. Ka salah meunurot lôn. Karena teumeuho-meuho, ka dôk. Toh. Nyoe hai lôn atô bak abéh. Salah lôn nyoe lôn keumeung meuatô. Lôn keumeung atô bak abéh, hai lôn atô. Pokoknya lôn salah bak droe-droe nyoe. Ya. Salah bak droe-droe nyoe. Lôn keumeung lakée meu'ah. Meunyoe meunurot meutuléh, ibra dari nyang majhul han sah. Iba lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah ubena desya lôn bak droeneuh umpamanya. Neupeumeu'ah mandum. Hana seh. Hana seh. Hana lôn teupeue peue ata salah lôn. Teuntée nyang gét teupeue peue salah lôn droeneuh. Nya. Droeneuh nyang gét teupeue. Teungku Jeunieb gét geuteupeue peue salah lôn makanya. Teungku Julok gét geuteupeue peue ata salah lôn makanya. Meunan cit ureuëng-ureuëng laén. Peue salah lôn? Kutubi Jeunieb na neuba? Hana. Kutubi. Ha. Iya nyan meunoe kan? Kupajoh bu droe. Dumpu-dumpu ata droe. Pakon ka keunong dôk. Nyan di nyan. Peue salah, wallahu alam. Nyang pokoknya sambil takhém-khém na ban buet, peue nyang na salah lôn bak droeneuh. Peue nyang na desya lôn, droeneuh nyang teupeue. Beuneutem kheun, desya Abu bak lôn, pulan, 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 lôn peumeu'ah, beuneukheun meunan. Bék neukheun ban ubena desya Abu bak lôn, ka lôn peumeu'ah. Beuneukheun desya Abu bak lôn, desya pulan, desya pulen, desya nyoe, desya jéh, nyan hana peue berhadapan ngon lôn hari neukheun nyan, neukheun mantong lagée nyan, dan neuakhiri dengan ka lôn peumeu'ah ban ubena. Neutem lagée nyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyan nyang that lôn harapkan. Beuteungku kheun ata nyan. Meuhan han glah lôn. Han glah. Jadi hanya inoe nyang ék lôn tuan peugah, ya, mudah-mudahan bermanfaat untuk geutanyoe mandum. Nyang lôn ulangi keusimpulan, geutanyoe mandum nyoe beu ateueh akidah, fiqah, dan tasawuf Ahlu Sunnah wal Jamaah, nyoe nyang pertama. Nyang keudua, buet nyang tapeubuet, yaitu peuglah masyarakat bak fardhu ain. Ma yasihhu bihil Islam, ma yasihhu bihis salah, ma tasihhu bihis salah, wa siyam, wa kaza zakatullah. Pokoknya peuglah masyarakat, peuglah manusia, oh, di gampông masing-masing, peuglah daripada dosa fardhu ain. Kiban cara geutanyoe bertanggung jawab lam masalah nyan. Ya. Dan beuteupeue, nyan keuh hadis nyang lôn tuan baca. Sikrék, "La yalqallaha ahadun bizambin a'zama min jahalati ahli." Nyan teungku cok. Kemudian kitab Bughyatul Mustarsyidin meutuléh inan, "Tarku zambi tarku ta'allum kabirah." Lam Bughyatul Mustarsyidin lam meutuléh inan, "Wa yajibu 'alal ulama'i wal hukam ta'limul juhal." Nyoe cerita kalau baca-baca. Ma la budda minhu ilah. Dan neupeubuet lagée nyan. Nyoe keuh hasil jak keunoe uroe nyoe. Nyang beugi droeneuh dan beugi lôn. Nyang beugi lôn, nyoe keuh beuneupeumaáh peue na dosa dan peue na keusalahan ulôn tuan. Ka siap untuk teungku peumaáh. Alhamdulillah. Kemudian eunteuk nyoe lheueh habéh acara nyoe, meunurot kiban nyang geuatô lé panitia, geutanyoe tameukhanduri peue nyang na. Khanduri hana meusigak nyang pakat ureuëng phon. Ma peue na tamah dari nyan, alhamdulillah, nyang reuncana ureuëng phon ngon geumaséng. Jadi, lheueh tameukhanduri eunteuk, nyan kheueh meunyoe reuncana keuneuk meurumpok ngon lôn, meunyoe kon lôn éh laju, ka kheueh tameurumpok. Nyoe ka lôn éh laju, bék lé ju. Dan peue lom na pakat meuwawa eunteuk. Pakat com jaroe balek-balek, pakat com teuôt, nyan payah plueng ilôn. Sampai hana jak bak khanduri, hana jak bak ureuëng meuninggai, wak nyan, wak jra lom tu keunan. Jadi bék panyang lé lôn tuan jelaskan. Inoe mantong, leubeh kureueng lôn tuan lakée meuáh dan droe-droe nyoe mandum berbahagia dunia dan akhirat. Meunan cit teungku meudoa keu lôn, beuseuhat lôn dan berbahagia duniawi dan ukhrawi. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.